ringgit, sudah saya beli ni 5 ringgit. Jadi, kita menyinggah sini, gambal-gambal ini bas. Boleh tukar makanan, dia bilang, kan? Iya. Apa nama tempat sini tu? BW Bus Restaurant. BW Bus Restaurant, ya. Jadi, boleh tukar makanan juga kalau sudah siap menggambal-gambal. Kami sini mana-mana boleh bah kan naik? Boleh, sini bas pertama, kedua, ketiga, sini keempat. Oh, BWS kan? BW Bus Restaurant, Borneo Wonders Bus Restaurant. Oh, itu maksudnya, Borneo Wonders Bus Restaurant. Okey deh, terima kasih. Jadi, kinilah tangga dia naik, guys. Borneo Wonders Bus Restaurant. Borneo Wonders, BW. Nah, ini bus restaurant. Jadi ini makan di restoran deh. Oh ya, ada makan bah. Oh. Full house. Jadi sambil makan-makan, sambil naik bas. Jadi inilah basnya, guys. Bus restaurant, ambil makanan. Ambil makanan di bas. Oh, ada ambulans lagi limpas. Ini kebetulan ini berada sering jalan raya. Jadi boleh dengar itu ambulans. Oh. Boleh ikut. Numpang dulu ni di bus restaurant. Oh, banyak kosong lagi ni. Oh, ini pula restoran bas ini. Oh, sampai di mana ini? KK kah? Oh, ramai ya. Penjarakan, penjarakan. Penjarakan. Apa itu, wow? Hai, bos. Ambulans. Ya. Ada aircon mana kan? Tutup lah. Okey, jadi ramai penumpangnya bus restaurant ni. Bukan saja bas, tapi boleh makan-makan. Jadi ini konsepnya ni, restoran dalam bas. Jadi untuk makanan di sana, guys, tandas kah? Oh, jadi ni semua ni di atas ni atap. Atap di atas. Di atas atap. Ini bas ini di atas atap. Jadi, saya pun tidak tahu macam mana orang kasih naik. Ya. Tapi yang nampak dalam enjin itu aircon. Aircon sudah diubah suai, guys. Ya, jadi kita di sini menggambal-gambal saja. Nah, di dalamnya ini sejuk ni. Ya. Kita mencek saja ini. Habis full house. Ada lagi kosong kah sini? Oi, ada makanan spesial loh. Oi, banyak kosong ni. Halo. Salam. Makan-makan sudah. Tunggu order. Ngam, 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 ngam. Oi, bagus pula ini dalam basnya. Sangat bagus, ah. Ayo, adik, adik. Okey. Oh, masih lagi ada steeringnya bah ini. Masih boleh berjalan ni. Berjalan tak boleh, terbang boleh. Tahun 70-an inilah dipakai. Kan, Dek? Ya, betul. Ya, jadi ini kereta ini ada aircon ni. Oh. Jadi ada steering masih, tapi nda boleh putar tayarnya. Putar gini saja. Oh. Jadi konsepnya ni restoran. Restoran dalam bas, BW. Oh, ini dia punya signal ni, guys. Oh, iya, iya. Ada signalnya. Oke, ini. Ini handbrake, nah, ini gear. Gearnya pun dah berfungsi sudah, guys. Oke. Jadi inilah dia punya keseruannya, guys. Ada steering, ini gear. Handbrake. Ini signalnya. Oh, special ni kereta dulu-dulu. Oh, ada aircon di dalam. Ada aircon, sejuk oh. Sejuk. Ada sos ni. Oh, sejuk oh. Airconnya sampai tiga pula airconnya ni. Tu, nah, semua aircon. Ada radio-radio lagi, ada music. Okey. Jadi full house. Okey, kita turun guys dari bas. Ada tiga bas saja ni guys. Rupa-rupanya tiga bas. Nah, jadi ada bas di luar. Oh, ini tempat meluncur juga ini. Ya, bolehkah meluncur ini? Ini. Ya. Oh, jadi kita cuba-cuba ini meluncur ini, mau jadi budak-budak. Oke guys, kita cuba meluncur ya. Ayo, ayo. Oh iya, betul meluncur. Macam budak-budak sudah. Besok. Syok kah? Dari mana? KK kah? Oh, bagus oh, dapat jalan-jalan sekarang. Ya. Meluncur-meluncur tadi di sini guys, naik sini. Oh, hebat ini, ada meluncur. Nah, itu pun ikut meluncur. Woi, laju. Woi, laju, laju. Tidak payah pakai tangga. Main luncur. Tidak apa. Memang meluncur punya itu. Tiada cas. Dari mana? Dari mana? KK ya? Oh, betul. Ramai ya. Melancong, melancong. Oke, sini dari KK banyak amoy, banyak dari pelancong dari KK. Oh, ini dia punya restoran di sini. Guys, pergi tandas dulu. Ada cuci tangan lagi, guys. Pakai sanitizer. Oh, woman. Oh, ni woman. Mana, mana? Kita tandas dulu, ah. Tutup dulu. Oke, guys, jadi ini adalah bus stop station, guys. Bus stop station. Di mana kita mau pigi, guys? Ini ada bus stop station. Oke. Bus stop station, BW Bus Restaurant. Nah, inilah namanya tempat ni, guys, BW Bus Restaurant. Ada tulisan juga, tulisan China. So, station bus here. Ya, sangat menarik, guys. Ada juga lukisan-lukisannya. Oke. Ada bunga, bunga anu ni, jati, hati-hati. Oke. Oh, jadi Linus sudah naik tangga tadi, guys. Nah, inilah tempat-tempat ni menarik, guys. Oh, sini dia punya bahagian belakang. Oke, sana juga boleh santai-santai, guys. Santai-santai. Inilah dia punya bus tu, guys, di atas. Oh, dia sudah ubah suai ini. Ini dia punya bus bahagian bawah, guys. Seperti itu, guys. Jalannya di atas. Oh, bus, BW bus. BW bus. Cantik sekali. Oh, itu ada semandak, guys. Semandak, guys. Ya. Oke, jadi BW Bus Restaurant, guys. Ini busnya, guys. Oh, ini ruang menunggu. Oh, ini ruang menunggu ni. Full sudah. Ada Christmas, pokok Christmas. Nah, sesat sudah. Okey, jadi thank you, please come again. Kita mau balik sudah, guys. Terima kasih, guys. Oh, di sini tempat dia tuntut tu bayaran. Okey, guys, jadi kita tunggu dulu. Kita punya kupon mau ditukar ais krim. Tambah 1 ringgit juga. Oh, ini kah? Iya. Oh, makasih. Iya, makasih ya. Sini kah keluar? Iya. Makasih. Oke, sama-sama. Ya, bye. Bye. Jadi kita sudah masuk di sini, di KWS. Kita dapat. Ada ais krim. Dapat jalan-jalan, bergambar di bas. Sama dapat ais krim. Ais, balik sudah. Balik sudah kau, dapat ais krim. Iya. Gambar-gambar. Jangan kau lupa mengunjung, ah. Oke. Alindus Channel, ah. Alindus Channel. Alindus. Alindus. Oke, Bang Hal. Oke, bye. Bye. Miau. Miau. Ai, kenapa? Lapar? Hah? Siapa tuanmu? Oh ya, kucing ini kasihan. Lapar dia. Tiada kasih makan. Jadi guys, kita makan ais krim dulu, guys. Sudah menunggu itu bas. Kita makan dulu ais krim sini yang tiada orang. Ais krimnya sedap, guys. Macam sejuk pula. Jadi enak, guys, ais krim dari BWS. Dia ada lambang apa? Manggis. Oke, guys, thank you for watching. Jangan lupa komen, subscribe, dan share. Tekan butang lonceng sampai hitam. Bye, thank you.